أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Везий, сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала къобалдойла вай рузба а. Везий, сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Шен къинхетам бойла вайх. Ша везар лойла, Шен дин дезар лойла, Шен дин леладар лойла вайна сийлахь волчу АллахӀ Дала. Бакъдолуш нисдаллий те вай аьлчи, фитне заманга нисдаллий те аьлчи, чӀогӀа йоккхачу фитне заманга нисделла вай. АллахӀ Делан дин дицдеш, массо а хӀумана, массо а хӀума долуш, иза АллахӀ Делан диц, АллахӀ Дела вицвеш хила долуш долу хӀумаш, массо а агӀор атта а долуш, дукха а долуш, цхьа фитне заманга нисделла ду вай. Амма бакъдолуш, фитне замангахь цӀена чекхваьлла хила волуш волниг а, дикачу бусалбачу нахана юкъахь чекхваьллачул а Далла гергахь веза хир ву, хӀунда аьлча цу къахьегна дела иблисций а, шен дегӀаций а, шен гонахьа болуш болчу нахаций а, иза бакъонна тӀе дӀа ца волу цо къахьегна дела. Тахана вай иза бакъонна тӀехь чекхдовлахь, тахана вай Делан некъа тӀе дӀа ца теллаш, дӀа ца довлуш, дӀа ца тийжаш, цӀена иза АллахӀ Делан некъа тӀехь вай дӀагӀахь, цхьа а шеко йоцуш, вуно даккхий даржанаш хир долуш ду вайн кхана догӀучу къематдийнахь сийлахь волчу АллахӀ Далла гергахь. Вай дийца долийра тӀаьххьара Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо ша дин дӀакхайкхочу хенахь, цул хьалха хила болуш болу нах ша берриш шен жахӀилияталлехь а болуш, жӀарашна Ӏибадат деш, цхьацца тӀулгашна Ӏибадат деш, цхьацца хӀума дӀа а хӀиттой, цунна Ӏибадат деш, оццул галваьлла хила йолуш йолу эца адаман юккъехь, оццул галбевлла болчу адаман юккъехь, вайн Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша цхьаъ волуш, хӀара ислам дӀакхайкхо дӀаволавелира. Цуьнан уллехь хӀиттира къонахой, АллахӀ Дела реза хуьлийла царна, вайн Элчан асхьабаш бу уьш. Тахана вай ойла йича, вай хӀораммо шеца а дуьсуш, инзаре чӀогӀа хала хӀума ду иза. Делан Элча ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо дуьйцург цхьа а тӀелоцур доцуш, оццул чӀогӀа галдаьлла адам ду, эца юккъехь Делан Элчанна массо а хӀуманна шен мел долу хӀума Ӏаддитина, тхан дайша лелорг, хӀун яа динарг, массо а хӀума Ӏадтесна, и Делан Элча бакъвина цунна тӀаьхьахӀотта вуно йоккха доьналла еза, къонахалла деза. Уьш байа там бу эца новкъахь. Делан Элчанна тӀаьхьахӀиттар бахьана долуш байа там болуш, цаьргара даьхнаш хьа а догӀур долуш, чӀогӀа кхерам боллушехь, Делан Элчанна тӀаьхьа а хӀиттина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьаберш царах байа а байина, царна даккхий зуламаш дина, амма Делан Элчанна тӀаьхьахӀоьттина хила волуш волу цхьа а асхьаб цхьа а юхаваьлла вац-кх. Эцо хьагойту уьш къонахой хилар. Къонахой хилла уьш Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан Элча реза хилла царна. Делан Элча реза царна хиларна, АллахӀ Дела реза хилла царна. ДӀадаханчу хьехамехь вай дийцира, вайн Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и асхьабаш моццул дукха безаш бу. Вай элира цигахь, оццул дукха безаш хила болу и асхьабаш, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хила долуш долу хьадис дийцира вай, масех хьадис, царах цхьаъ: «لا تسبوا أصحابي», шен асхьабашна гӀо дош ма аллашний. Шен асхьабашна гӀо дош ма аллашний, царна хӀума ма аллашний, аьлла Делан Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта кхечу хьадисангахь Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабашна гӀо дош аьлларг милла валахь, АллахӀ Делан неӀалт хилла цунна, Делан Элчан неӀалт хилла цунна, малаикачийн неӀалт хилла цунна, массо а нехан неӀалт хилла цунна аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхин дукха ца дийцича а, цо кхачо еш ду а, асхьабашна гӀо дош ала вай бакъо ца хилар. ХӀунда аьлча Делан Элчан уллехь уьш хилла дела, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къамеле ла а доьгӀуш, Делан омранаш кхочуш а деш, шайн синош а ца кхоош, шайн даьхнаш а ца кхоош, цара гӀазоташ дина дела. ХӀара ислам, хӀара бакъо вайга хьакхачо гӀерташ. Делахь а, АллахӀ Далла лиъна хир ду-кх вай зерахьама а, вай галдовла ца довла хьажархьама а, АллахӀ Дала кхуьнан даиманна а цхьацца питанаш ло бусалба нах зуьйш. АллахӀ Дала зе дахкийта ма дай вай кху дуьнен тӀе. Цундела вай бакъонна дӀадовла ца довла хьажош елла хир ю и тоба. Вай йийца йолор ю иза тӀаьхьо асхьабаш бийцинчул тӀаьхьа, шиӀаш олуш. Шаьш чӀогӀа бакъонна тӀехь ду бохуш, Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оццул дешнаш дохош, Делан Элчано аьлла хилла долуш долу хьадисана оццул противоречие деш, цунна дуьхьало еш, Делан Элчанна, цуьнан хӀусамнаношна тӀера дуьйна дӀа цуьнан чемаш бойуш. Оцу асхьабашна массо а гал мел даьлла хилла долуш долу хӀума олуш, цхьа тоба яьлла-кх вайна. И юьххьехь дуьйна а йолуш ю иза. Царах вай Ӏалаш далийтархьама дӀадолийна ду вай хӀара къамел. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай хӀинца хьадисехь ма-даллара, шен неӀалт аьлла хилла болуш болу нах бу уьш, нагахь санна тоба а дина, нис ца баьллачул тӀаьхьа, жоьжахатин оьгур болу нах бу уьш, хӀунда аьлча Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна Деле а, малайкаше а, массо а адаме неӀалт ду боху дела. Делан неӀалт ду боху хӀун ду? Делан неӀалт хилла боху хӀун ду? И неӀалт тӀедоьжна боху хӀун ду аьлча, Делан къинхетам дӀабаьлла царах. Дала шен къинхетам бийр бац царах боху ду иза. Ткъа Делан къинхетамах ваьлларг, аӀузу биллахӀ, Дала Ӏалаш дойла вай Делан оьгӀазлонах. АллахӀ Дала Ӏалаш дойла вай шен оьгӀазлонах. Цундела вай сема хила дезаш, хӀокху умматехь вайн Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху умматехь уггар беза нах и асхьабаш хилар, царна гӀо дош аьлла хилла волуш волу стаг а, и Делан, Делан Элчан мостагӀа хиларе хаа деза вайна. Делан Элчан асхьабаш, царна гӀо дош олу эцу наха шаьш бусалба ду бохуш. Амма вай элира дӀадаханчу хьехамехь а, жуьгтийн динехь болуш болу Ӏеламчу нах цкъа а хьехош бац уьш. Жуьгтийн динехь болуш болу Ӏеламчу наха а хьехош бац уьш вочу агӀор. Цара а боху уьш къонахой хилла. Цара а ван бакъ вай Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайн дин тӀера уьш дӀа ца бовлахь а. Иштта масихӀийн динехь болуш болнаш, цара цхьана а церан Ӏелам стаг, церан моллас асхьабашна гӀо дош олуш хезар дац шуна. Амма шаьш бусалба бу бохуш, лелаш хила болуш болу хӀокхара, Делан Элчан, Делан Элчан хӀусамнаношна, оцу асхьабашна цара ца олуш, цара ца дуьйцуш хӀума дитина а дац. Сийлахь волчу АллахӀ Дала нисбойла уьш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала нис ца луш дуьхьал ваьлларг хӀаллаквелла дӀа а ваккхийла царах. Делан Элчан асхьабашех уггар дукхавеза сахьаби мила хилла аьлча, вайн дукхах долчарна хаар ду иза. И дера хилла Абу Бакр Сиддикъ, АллахӀ реза хуьлда царна. АллахӀ Дела реза хуьлда оцу Абу Бакр Сиддикъана. Ма дика накъост хилла иза вайн Элчан. Ма дика накъост хилла вайн Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цунах лаьцна дуьйцур ду вай. Ӏабдулла ю цуьнан цӀе, Ӏусман кӀант ву иза, къурайши тайпанах ву иза. يلتقي مع النبي صلى الله عليه وسلم في النسب في الجد السادس. Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цӀийнах ву иза, ялхалгӀа да цхьаъ ву цаьршинна. ЯлхалгӀа да вагарвелча, цхьана ден тӀе нислуш ву и шиъ. И мила ву аьлча, КаӀбан кӀант Мурра ву-кх. Делан Элчан ялхалгӀа да и ву. Абу Бакр Сиддикъ ялхалгӀа да и ву. Иштта гергара ву и шиъ. ويكنى بأبا بكر. Иштта цӀе тиллина цуьнан Аба Бакр аьлла. Амма кхин цӀераш ю цуьнан дуккха а техкина. И хӀора цӀе ахь хьалаьцча а, ахь цуьнан ойла йича а, иза Далла гергахь дукха веза стаг хилар, Делан Элчанна дукха веза стаг хилар тӀенисвеш, хаза цӀераш ю-кх цуьнан техкинарш. Хьалхарниг Ал-Ӏатикъ аьлла цӀе тиллина-кх цунна. Ал-Ӏатикъ бохург хӀун ду? АллахӀ Дала жоьжахатин хьалхаваьккхинарг бохург ду. АллахӀ Дала жоьжахатин кӀелхьарваьккхинарг бохург ду иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен бух болуш долу хьадисангахь аьлла-кх цуьнга: «أنت عتيق من النار». ХӀай Абу Бакр, жоьжахатин хьалхавитинарг ву хьо аьлла. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоьжахатин хьалхавитинарг ву хьо аьлла-кх цуьнга. Кхечуьнгахь иштта долчу хьадисехь Ӏайшас аьлла: «دخل أبو بكر الصديق على رسول الله صلى الله عليه وسلم», ша шиъ цхьаьна долуш Делан Элча волчу Абу Бакр Сиддикъ чувелира. Абу Бакр Сиддикъ Ӏайшати да ву-кх. ТӀаккха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу Абу Бакр Сиддикъе аьллера-кх: «أبشر, кхаъ бу хьуна, ай Абу Бакр», аьлла. «Кхаъ бу хьуна, فأنت عتيق من الله، عتيق الله من النار». АллахӀ Дала жоьжахатин кӀелхьарваьккхинарг ву хьуна хьо аьлла. Оццул Далла гергахь веза ву-кх Абу Бакр Сиддикъ. Иштта цуьнан цӀерашех шолгӀа цӀе Ас-Сиддикъ ю-кх, ша бакъдеш верг, шен къамелехь бакъ луьйш верг. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀетиллина цунна иштта. Иза Делан Элчано тиллина ю цуьнан цӀе. Анаса дийцина хьадисангахь: «أن النبي صعد أحدا». Цхьана дийнахь Делан Элча Ухьуд-лам тӀе хьалавелира. Цуьнца цхьаьна Абу Бакар, Ӏумар, Ӏусман вара. Уьш оцу лома тӀехь болчу замангахь и лам бегийна хиллера. Делан Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «اثبت أحد». ХӀа, Ухьуд-лам, хьо бега ма белахьний. «فإنما عليك نبي», баккъала хьуна тӀехь Делан Элча ву хьуна. «وصديق», хьуна тӀехь сиддикъ ву хьуна, Абу Бакр Сиддикъ ву иза. «وشهيدان», шиъ гӀазот ву хьуна аьлла. Шиъ гӀазот Ӏусман зуламан вийна ву, цхьа зуламхоша. Эс кепара Ӏумара а зуламхоша вийна ву. Иштта Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлда цунна. «ولقد لقب بالصديق», сиддикъ ву аьлла, бакъдеш ву хӀума аьлла, иза цӀе тиллар цуьнан бахьана хӀун ду аьлча, Делан Элчано аьлларг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа а ойла а ца еш, Делан Элчано аьллачух тӀех чӀогӀа тешаш хиларна, и къобалдеш хилла дела, Делан Элчано а иштта цӀе тиллина хилла цуьнга. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала вайн фард ламазаш тӀедохку замангахь, иза Маккара Байтул-Макъдисе, Филистине дӀа а вигна, цигара дӀа стигалшка хьала а вигна, иштта ламазаш тӀедохуш боху хилла-кх. Вай дуьйцуш, девзаш ду-кх вайна иза. Делан Элчано цхьана буьйсина Дала эццера догге а вигна, цигара стигалшка а вигна, эццера юханехьа Байтул-Макъдисе вахьа а валийна, оцу буьйсанехьа юханехьа шен хӀусаме дӀавигийтина иза. Оцу замангахьа гуттара а хала хӀума ду и теша, хӀунда аьлча уггар чекхйо ду говр бен яц оцу замангахь. Амма АллахӀ Делан ницкъ тӀех чӀогӀа болуш ву. Делан Элчано тӀаккха ша вахара, нахана дӀакхайкхийра, шена тӀедехкина хила долуш долу ламазаш а боху бийцинчу хенахьа, наха къамелаш дан буьйлабелира. «فارتد الناس كانوا آمنوا به». Итт ийман тӀеоьцуш болуш, ойлангахь болуш болу наха юхабевлира. ХӀунда аьлча церан хьекъало тӀе ца дитара. АллахӀ Дела ца вовзара царна. ТӀаккха цхьа къонахой а, сихонца Абу Бакр Сиддикъ волчу бахара. Цара элира: «هل لك إلى صاحبك يزعم أنه أسري به الليلة إلى بيت المقدس؟» Хьайн накъосто дуьйцург хаьий хьуна, хӀай Абу Бакр, сийсара ша Байтул-Макъдисе вига хьавалийна ма боху цо аьлла. Абу Бакр Сиддикъас элира: «وقد قال ذلك», Делан Элчано иштта бахарий иза аьлла. Ша иштта аша ма-аллара бахарий цо аьлча, вукхара элира: бахара, шаьш ма-бохху и къамел деш, и дуьйцуш ву иза аьлла. Абу Бакр Сиддикъас элира тӀаккха: «لئن قال ذلك فقد صدق». Нагахь санна Делан Элчано и бахахь, и бакъ ду шуна, Делан Элча бакълуьйш ву шуна аьлла. Абу Бакр Сиддикъас ойла ца йира, Делан Элчано бахахь и бакъ ду, элира цо. Вукхара элира тӀаккха: «أو تصدقه», хӀай Абу Бакр, цхьана буьйсанна Байтул-Макъдисе вига юха хьавалийна бохуш, иза къамел хьо боху тешаш ву хьо, аьлча, вукхо элира: бакъ ду, ша тешаш ву аьлла. Цуьлла доккхачунах тешаш ву ша, Ӏуьйренций, суьйренций а стигланашкара АллахӀ Делера вахьйу цунна тӀедогӀуш хиларх, оцунах тешаш ву ша, оцунах муха ца теша ша аьлла. Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта къамел девзинчу хенахь, эццахь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ас-Сиддикъ ву аьлла цӀе тиллира цунна. «وقد أجمعت الأمة على تسميته بالصديق». Цундела уммате барт тайна, бусалбачу нехан массеран барт тайна хӀума ду а, цуьнан Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Сиддикъ аьлла цӀе тиллина хилар. «لأنه بادر إلى تصديق الرسول صلى الله عليه وسلم». И цӀе хӀунда тиллина цунна? Делан Элча бакъваре цо сихо йина дела. «فلم تقع منه هنة أبدا». Цхьа а ирча хӀума цуьнгара дала а ца даьлла дела, цхьа а ледарло а ца йолуш, оьзда стаг, тешаме стаг, къонахалла йолуш стаг и хилла дела. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо ша элча ву аьллачхьана дуьйна, шен кхайкхам дӀаболийчхьана дуьйна, цо бохуш долчунна и бакъдеш и тӀаьхьа а хӀоьттина дела, иштта цӀе хилла-кх цунна. Цунна техкина хилла йолуш йолу цӀерашех Ас-Сахьиб аьлла хилла йолуш йолу цӀе а ю-кх цуьнан. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь тиллина ю цунна и цӀе. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «إلا تنصروه». Ас вукхарна дов деш, цунна гӀо ца дина хилла болуш болчарна дов деш, ас цунна гӀо ца дарх, «فقد نصره الله», бакъдолуш, ша дина-кх цунна гӀо. «إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين». Иза керста наха шен Араваьккхинчу хенахь, шен царна кхин цхьа накъост бен воцуш. И мила ву? Абу Бакр Сиддикъ ву-кх. إذ هما في الغار, уьш хьегӀан чохь дӀалечкъина волчу хенахь. Керста наха и шиъ лоьхуш, и шиъ дӀалечкъина, вайн дойуш ду иза. إذ يقول لصاحبه, тӀаккха Абу Бакр Сиддикъ гатвелла хилла, Делан элча каравахана кхоьруш, каравахча вукхара вуьйр волуш хилла. Эццахь и гатвелла хилча, АллахӀ Далара аят доссийна-кх. Делан элчане, вайн элчано аьлла-кх цуьнга: إذ يقول لصاحبه, цо шен накъосте олучу хенахь аьлла: لا تحزن, хьо гӀайгӀане ма хилалахьний. إن الله معنا, баккъала АллахӀ Дела вайшинца ву хьуна аьлла. Эццахь АллахӀ Дала لصاحبه, сахьиб аьлла цӀе тиллина цуьнан. Сахьиб мила ву? Тешаме накъост ву-кх. وقد أجمع العلماء على أن الصاحب المقصود هنا أبو بكر الصديق. Цундела баккхий имамаш, баккхий Ӏилманчаша, церан цхьа а шигахь шеко йоцуша, хӀокхахь хьехош верг, ас-сахьиб аьлла, аса Къуръан чохь лаьаш верг, сийлахь волчу АллахӀ Далла, иза Абу Бакр ас-Сиддикъ ву аьлла, иштта билгалдаьккхина-кх вайна. Делан элчано аьлла-кх цуьнга: يا أبا بكر, аьлла. Шайна берте аша баьхкинчу хенахь, аса хьегӀан берте а баьхкинчу хенахь, церан когаш лахахь, когаш, пӀелгаш гуш, уьш тӀулле баьхкинчу хенахь, царах цхьаъ охьатаьӀнехьара, хӀара шиъ эцу кӀелахь гур волуш, оццул улле баьхкина хилла уьш. ХӀара шиъ дӀалечкъина а волуш. Абу Бакр Сиддикъ, Абу Суфьянца 100 эмкал луш хилла и шиъ хьавалийначунна. ХӀоранна цхьацца 100 эмкал, и мел даьхни ду аьлча, эцу замангахь долуш долу даьхних вай заманга даьккхича а, 100 уггар тоьлла хила йолуш йолу машен хьалайсанаш вай. 100 яла оьшуш дац вай цхьаъ кхайкхаяхь а, вай ах адам а милли дӀаваккхар волуш ду-кх. Иза уьш тӀаьхьа бевлла-кх цундела и яккхархьама. Амма АллахӀ Дала шен элча Ӏалашвина-кх, Ӏалайхиссалату вассалам. Абу Бакр Сиддикъ тӀаккха гӀайгӀане хилла, сагатделла цуьнан, цхьадолчу хьадисашкахь велха волавелла иза аьлла а ду. ТӀаккха Абу Бакр Сиддикъе вайн элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ما ظنك باثنين؟» Вай шиъ шиъ бен вац моьтту хьуна, ай Абу Бакр, аьлла. Вай шиъ шиъ бен вац моьтту хьуна. «الله ثالثهما», вайшинна кхоалгӀаниг АллахӀ Дела ву хьуна аьлла. ГӀайгӀане ма хилалахьний аьлла. И шиъ кӀелхьара а ваьлла, иза уьш АллахӀ Дала дӀа а хьовзийна, и шиъ кхача иза Мединате дӀа а кхаьчна, АллахӀ Дала кхин а царна къонахой а белла, цара Макка хьа а яьккхина, дин даржа а дина-кх цара. АллахӀ Дела реза хуьлийла асхьабашна. Иштта цунна АллахӀ Дала техкина цӀерашех Ал-Аткъа, ша тӀех Делах кхоьруш верг аьлла цӀе тиллина-кх цунна сийлахь волчу АллахӀ Дала. «وسيجنبها الأتقى». Оцунах Ӏалашвер ву-кх жоьжахатенах Ал-Аткъа верг аьлла. Эццахь лууш ву Аткъа, иза Абу Бакр Сиддикъ ву, и аят эца Абу Бакр Сиддикъ хьокъехь доьссина а ду-кх. Иштта Ал-Аввахь аьлла цӀе а ю цуьнан. И хӀунда тиллина цунна, и цуьнан лаарг хӀун ду аьлча, Делах кхерар чӀогӀа долуш, Делах кхерар чӀогӀа долуш хилар ду иза. Абу Бакр Сиддикъ АллахӀ Делах кхерар чӀогӀа долуш хилла. АллахӀ Дела везаш хилла цунна, АллахӀ Делан къинхетаме чӀогӀа сатуьйсуш хилла цо, амма АллахӀ Делах чӀогӀа кхоьруш хилла иза. Цундела Аввахь аьлла, АллахӀ Далла муьтӀахь верг, АллахӀ Деле хьесташ верг, АллахӀ Делан тобанаш деш, АллахӀ Далла тӀевирзинарг боху маьӀна ду иза, иштта и цӀе ю-кх цуьнан. Иштта ву Абу Бакр Сиддикъ, и мел дукха вийча а, цуьнан диканаш а вай дийцина а девр доцуш а, иштта къонах хилла ву иза хӀокху умматехь а, Делан Элчанна дӀахӀиттина, улле хӀиттина болуш бу къонахошех уггар хьалхара, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьуна къонахошех уггар дукха мила веза аьлча, Абу Бакр Сиддикъ дукха веза шена аьлла хилла волуш ву Абу Бакр Сиддикъ. И дукха муха везар вац вайна? И дукха ца везаш волчун Делан Элча ма ца веза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнан гӀо дош олуш волчун Делан Элча ма ца веза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала и къонахой безар лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала кхана догӀучу къематдийнахь вайн Элчан уллехь хьала вахьа уьш хир бу уггаре хьалха. ХӀунда аьлча Делан Элчанна царна къахьегнаш уьш болу дела. Дала царна улле вай дӀагулдойла-кх. Иштта кхидӀа а дуьйцур ду вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала вайн пурба лахь, къонахой буьйцур бу вай. И къонахой бийцинчул тӀаьхьа важа тобанаш уьш мичара хьайвелла, вай бийцина хила болуш болу, къаьсттина баккхий асхьабашна цара дуьйцуш долу, царна тӀехь кхуллуш долу харцонаш, царна тӀехь дуьйцуш долу питанаш, иза уьш вай билгалдохур ду, сийлахь волчу АллахӀ Делан пурбанца.